sözleşmesidir. İkinci bir unsuru satış bedeli, satış parası vesaire ya da bedel olarak da ifade edilebiliyor ki angocu ne diyor? Alıcının ise buna karşılık bir bedel ödemeyi üstlendiği sözleşme varsa bu satış sözleşmesinin değerlendirmesini yapıyor. Tabii bedelin mutlaka bir miktar para olması gerekecek. Kaydi para dediğimiz durumlar yani çek, posta çeki falan filan var. Havaleyle, kredi kartı ödemesi yapılması da bedel anlamında ödemenin yapılması da mümkün değil. Onda da bir sıkıntı yok ama mutlaka bir paradan oluşması gerekecektir. Bununla birlikte bazı malların fiyatı resmi bir tarifeleri belirlenir. Mesela petrol fiyatı. Kafamıza göre şöyle yapalım, böyle yapalım olmuyor biliyorsunuz. Fiyatı resmi tarifeyle belirlenmiş olan bir mal varsa o fiyat üzerinden mutlaka satışının gerçekleşmesi gerekir. O bedelin üzerinde bir satış bedeli koyulursa diyelim ki resmi tarifede 1000 lira göre